Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Bifo a lɛf, una mɔnin, una aftanun, una gud ivin, una kabɔ, una kushe. Dis na William frɔm di Stay Red Movement. Ɛn tide dɔn apin fɔ bi Wednesday, we na di 26th of March, 2025. Mi fambul dɛm, insay tide yon program, wi gɛt plɛnti tin dɛm fɔ diskɔs. Plɛnti tin dɛm. In fact, tide yon program nɔ gɛt fɔ onli bi lɔng, bɔt i gɛt fɔ bi juicy. Yu no, wi gɛt fɔ stat frɔm di tangibles, di practical and realistic tin dɛm we pipul dɛm kin pɔynt awt, si ɛn tɔch. Dɛn wi go to di softer tin dɛm, but very interesting tin dɛm we de apin wit issues, events and incidents dɛm within wi kɔntri. Wi ɔlso gɛt fɔ feature di fɔs famili, we na Prɛsidɛnt Maada Bio ɛn in wɛf. Yu no, we yu bi prɛsidɛnt na ɛni kɔntri, yu layf nɔto prayvet layf egen. It's a public discussion bikɔs na wi de tek kia ɔf yu. Wetin yu de wɛr, wetin yu de it, usay yu de go, yu pɛtrol, ɛvritin, na wi de tek kia ɔf yu. Na taxpayers' money. So ɛnitin we yu de du na wi biznɛs. So tide a gɛt fɔ go pasɔnal a little bit, we min se a gɛt fɔ tɛl una bɔt di dysfunctionality within di mared we dɔn apin bitwin Maada Bio ɛn in wɛf. A de kam tɛl una wetin na di status quo ɔf da patikyula mared de. Wetin ɛn wetin de apin na da mared os de we una nɔ no bɔt. Ɛn a de kam gi una pruf, ɛvidɛns, ɛn di realistic tin dɛm fɔ pɔynt awt fɔ mek una no se dɛn tu mared pipul, una mɔ wach dɛm fayn. Anyways, apat frɔm dat egen, wi gɛt fɔ tɔk bɔt tangibles, lɛk a se. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt infrastructural development, the legacy of His Excellency former President Dr. Ernest Bai Koroma. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt di diplomatic moves dɛm egen, we min se di international relations and international and internal relations of His Excellency former President Dr. Ernest Bai Koroma ɛn aw i yuz dat fɔ mold Sierra Leone de lɛk tide. Wi de si aw dis gɔvmɛnt de undermine wi international relations wit ɔda kɔntri dɛm with relation to the drug issue. Ɛn dis gay, Bolly Jos, we de na Salone, we wi ɔl ɔndastand se na kriminal, we dɔn bi sentenced to 20 ɔmɔs years, 23 years in prison in absentia na Norway, we wi de ab na dis kɔntri. Wi gɛt fɔ kam tɔk bɔt di CIO, we na di Chief Immigration Officer, we dɛn sak. Way dɛn sak am? Ɛn gi una video evidence and several other things dɛm. If una wach dis ɔdio de kam wit vidio dɛm, una go wach di vidio dɛm ɛn una fala ɔp wit wetin a gɛt fɔ tɔk bɔt dis patikyula ishu. Bɔt if yu nɔ ɔndastand wetin yu wach ɛn wetin yu si, nɔ wɔri. A de ya fɔ ɛksplen, ɛn a go ɛksplen. Bɔt yu no, mek a stat fɔs. A biliv se nɔto nyuz to wi ɔl se di 2025 World Happiness Report, dɛn dɔn rilis am. We min se dɛn de go to kɔntri dɛm, intavyu sitizin ɔf dɛn kɔntri dɛm de within the scale of 1 to 10 fɔ mek dɛn klasifay, categorize dɛn kɔntri, aw api dɛn de na da kayn kɔntri de. Ɛn wi rialayz se Sierra Leone, frɔm we Maada Bio kam, Sierra Leone jɔs de go dɔŋ. Naw Sierra Leone de second to last. Di onli kɔntri we bit Salone na Afghanistan. Afta Afghanistan, na Sierra Leone na di most unhappy country, yu no. But anyways, dis nɔto strenj nyuz. Dis na the outcome of starving your people. These are the outcome of corruption. These are the outcome of bad leadership. These are the outcome of using propaganda fɔ gɔvan di pipul dɛm. These are the outcome of using tyranny fɔ gɔvan di pipul. Lɛ dɛn se tyranny, dat we de using mayhem, killing, bullying or whatsoever things against di pipul dɛm. These are the outcome of undermining democracy na a kɔntri. Na in de mek sitizin dɛm de tɛl yu plen se, "E, dis kɔntri, wi nɔ api. Wi ɔl de bad. Things are bad for this country." These are evidence. Ɛn dis nɔto APC du am o. Sɔntɛm dɛn go se na APC na in spɔnsɔ. Nɔto APC du am o. Ɛn di pipul dɛm we dɛn go aks, nɔto APC pipul dɛm o. Na random Sierra Leoneans dɛm. Wɛl, na APC pipul dɛm, bikɔs akɔdin to Fatima Bio, ɛnibɔdi we de sɔfa, ɛnibɔdi we go tru pen, na APC i de. Bikɔs na in nɔmɔ go luk i vot agens Maada Bio, nɔto di 2% we de ɛnjɔy wetin dɛn de ɛnjɔy rayt naw. So a gri wit una se na APC pipul dɛm. But in actuality, these are Sierra Leoneans. Ɔl Sierra Leoneans na APC, na All People's Congress. These are Sierra Leoneans we kam awt. Ɛn wi nɔ ivin sabi udat na dɛn Sierra Leoneans de. But all over the world, pipul kam awt ɛn tɔk bɔt aw dɛn de fil na dɛn kɔntri. Yu no, Some days ago, a bin de diskɔs wit wan ɔf dɛn dɔg mɔtaman dɛn. Una bia mi, dis wɔd we a de yuz, dɔg mɔtaman, na Fatima Bio. Na in tɔk se di wan dɛn we de tek brawn ɛnvɛlɔp, di wan dɛn we de tɔk tru bɔt dis kɔntri, we de ɛp fɔ put dis kɔntri biɛn, dɛn ɔl na dɔg mɔtaman dɛn. So wan ɔf dɛn dɔg mɔtaman dɛn we na di SLPP gɔvmɛnt, bikɔs na in de put wi biɛn we mek Sierra Leoneans dɛn de tɔk awt se dɛn nɔ satisfay wit wetin de apin na di kɔntri. So na dɛn dɔg mɔtaman dɛn ya. So wan ɔf di dɔg mɔtaman dɛn bin de agyu mi na WhatsApp di ɔda tɛm. De tɛl mi se wi de tek am mek prayd, wi api fɔ tɔk bɔt di negativity ɔf wi kɔntri. A tɛl am se, us Sierra Leoneans de we go api fɔ tɔk bɔt Sierra Leone negativity? But tell me, what is there to talk about? What is there to talk about we wi gɛt a prɛsidɛnt we de fɔj signature? What is there to talk about we wi gɛt a prɛsidɛnt we de tek mɔni, risɔsis frɔm dis po po kɔntri, jɔs de flay all about, instead of developing schools, instead of developing the healthcare na dis kɔntri, instead of building hospitals, instead of bringing projects and programs dɛn we de enhance and capacitate the youth and the young people dɛn? Aw a go bi prawd fɔ tɔk bɔt Sierra Leone we kush dɔn ravage wi kɔntri? We kush dɔn bikɔm di nɔm na wi kɔntri, we drɔgs, Sierra Leone bikɔm di sɛnta key smuggling route for drugs all over the world. Wi de si ɔl di kesis, bɔt wi gɛt fɔ kam dil wit wan dɛn de. Di nyu wan dɛn ɔ di ol wan dɛn, ɔl wi gɛt fɔ kam awtlayn dɛn bak egen. Mek wi rimaynd pipul ɔf wetin de apin na kɔntri. Aw a go bi prawd? Aw a go bi prawd of a country we di prɛsidɛnt de grap ɛn pas mashal lɔ fɔ mek dɛn kil sitizin dɛn? Bikɔs na dat wi si. Na ɔnda Maada Bio in wɔch, wi si dɛn de go ɛn kil pipul dɛn sporadically frɔm Ɔgɔst 10 tek kam dɔŋ. De kil pipul dɛn. In fakt, bifo dat, frɔm Maada Bio kam na pawa, de kil pipul dɛn all over the place. And the president is doing nothing. In fact, di prɛsidɛnt de rifa to di pipul dɛn we dɛn kil, di viktim dɛn, i de rifa to dɛn as terrorists. Aw a go bi prawd ɔf da kayn kɔntri de? Aw a go bi prawd of a country we dɔn kɔmɔt frɔm di dakɛst siti, de go ɔp di lada fɔ bikɔm a city of light, fɔ ɛkspand layt sistɛm, naw dɔn go bak to daknɛs? Aw a go bi prawd ɔf da kayn kɔntri de? Aw a go bi prawd of a country we di wetɔf Sierra Leonean de liv bilo $1 a de? We fud, prayz ɔf fud ɛn ɛvritin jɔs de skyrocket, jɔs de go ɔp. Aw a go bi prawd of a country we di prɛsidɛnt prɔmis wi a better life, a better living, livelihood, a better everything na dis kɔntri, bɔt i jɔs de go wɔs ɛn wɔs ɛn wɔs? Aw a go bi prawd ɔf dis kɔntri we tɔns ɔf rɛs de kam na dis kɔntri, ships? Chinese de gi wi ɔlmos tɔns ɔf rɛs na dis kɔntri. A nɔ go se thousands upon thousands of bags of rice we de disapia. Pas wi de yɛri na nyuz se las ia i de apin. Aw a go bi prawd fɔ de na da kayn kɔntri de? Aw a go bi prawd of a country we di prɛsidɛnt in yon pɔlitikal pati, dɛn de grap, de faya dɛnsɛf ɔ de rɔn afta dɛnsɛf ɔ de du ɔl kayn vayolɛnt kraym? Nobody is arrested. Bɔt we di ɔpozishɔn disayd se, "E, wetin una de du so, wi nɔ gri," dɛn de go faya di ɔpozishɔn, kil pipul dɛn, lɛf bɔf no invɛstigeshɔn. Aw a go bi prawd ɔf da kayn kɔntri de? Aw a go bi prawd fɔ tɔk bɔt Sierra Leone? Aw a go bi prawd of a gɔvmɛnt we de ɔndamayn freedom of speech and expression and also de tif ilɛkshɔn? Aw a go bi prawd ɔf dis kayn gɔvmɛnt? Una tɛl mi wetin de we a go tɔk we gud bɔt Sierra Leone, we di kɔntri dɔti pas aw i bin de, ɛvritin jɔs de rivas. Aw a go bi prawd we di prɛsidɛnt in yon kɔnvɔy de go ɛn kil pipul dɛn? No invɛstigeshɔn, pan we dɛn gɛt ambyulans, dɛn nɔ tek kia ɔf di bɔdi dɛn. Aw a go bi prawd ɔf da kayn kɔntri de? Wetin a go tɔk we gud? But anyways, come to think about it, there are tins dɛn fɔ tɔk bɔt we gud. Ɛn a de go naw go tɔk bɔt dis tins we gud. Bikɔs di tins dɛn we a go tɔk bɔt we gud, we a tink to se mebi da dɔg mɔtaman de go wan yɛri, bɔt i nɔ go gri fɔ yɛri. Bɔt na di tins dɛn we gud, na di lɛgasi ɔf fɔma Prɛsidɛnt Dr. Ernest Bai Koroma, the tangibles of former President Dr. Ernest Bai Koroma. Lɛk a tɛl una earlier, a se a de kam tɔk bɔt infrastructural development. Infrastructural development we Ernest Bai Koroma kam wit na dis kɔntri. Ɛn a go tɔk bɔt di international relations we gɛt fɔ du wit di drɔgs and several other tins dɛn. Aw Ernest Bai Koroma bin manej am ɛn aw i bin manej de lɛk tide. Ɛn wi go si way wi fɔ bi api. Aw Sierra Leone go de na di bottomless pit, almost the last country of the most unhappiest people na di wɔl, hungry people na di wɔl. Ɛvritin we nɛgetiv na Sierra Leone ɔnda mad Maada rijim, Maada Bio ɛn cohort ɔf dɔg mɔtaman dɛn we de rul wi de lɛk tide. But anyways, bifo a kam insay Dr. Ernest Bai Koroma in yon prɔpa, yu no, a si di las tɛm we a du ɔdio, a si pipul dɛn de kam fɔ kam chalenj sɔm ɔf di ishu dɛn. Una de tɔk, una de kɔl ɛvidɛns ɛn pruf. Mi we a de tɔk, a de kɔl det, a de kɔl tɛm, a de kɔl ples, a de kɔl amawnt, a de kɔl spɔnsɔ, a de kɔl ɛvritin. Mek yu no se a rili grawndɛd wit wetin a de tɔk. A nɔto gɛs a de gɛs de tɔk. Yu gɛt mi? A rili grawndɛd wit wetin a de tɔk. Yɛs, most ɔf dɛm de kɔmɔt frɔm ɔf ed. Bɔt a tɛl yu, Ernest Bai Koroma in tins dɛn we i du na dis kɔntri de stik na yu ed if yu de wach fayn. Nɔbɔdi nɔ nid fɔ kam ɛksplen am to yu. Nɔbɔdi nɔ nid fɔ kam rimɛmba yu bak egen. I de stik na yu ed if yu wach fayn. Yu no, mi naw, lɛk a kin se, Stay Red Movement, wi gɛt di pickaxe, wi gɛt di hoe, wi gɛt di hammer, wi gɛt di shovel. Wi sabi dig, wi sabi rutu rutu, wi sabi scatter, wi sabi sɛf push am out. So mek una si fɔ unasɛf, jɔj fɔ unasɛf, ɛn assess fɔ unasɛf. Wi nɔ de put am to una fɔ biliv wetin wi de se. Wi de opin am fɔ mek una ɔndastand. Na in mek we a de du audio dɛn, a de kam wit evidence dɛn, videos dɛn, write-ups dɛn, documents dɛn. A de kam wit references, a de refer una usay fɔ go luk. A de gi una date, time, even, yu no, ɛvri ɔda tin, bikɔs a wan tɔk from a credible background. A nɔ jɔs wan grap tɔk. Nɔto dɛn bɔbɔ dɛn we jɔs de grap nɔmɔ. Yɛs, Pa Minkailu, i tek fon, na de i kɔl Maada Bio, na in Maada Bio se kam. Na de i go to Maada Bio, na in Maada Bio gi am mɔni, na de i tɔk se, na in Maada Bio se, na in, na in, na in, na in, lɛk wi na dongodogo, wi na dandogo dɛn. Nɔ, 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 nɔto mi, nɔ dis na in, na in, na in. A de gi yu evidence. Mi nɔto di wan dɛn we de kam tɔk se, a gɛt audio dɛn we dis honourable bin dɔn tɔk dis. A gɛt pikchɔ we dis pɔsin bin dɔn tɔk. A go pul am, bɔt una wet nɔmɔ. Yu nɔ rɛdi fɔ pul am yet, dɛn yu nɔ gɛt evidence. Bikɔs if yu gɛt evidence ɛn yu tɔk bɔt di issue, it's high time fɔ mek yu prodyus di evidence dɛn de. Bɔt a no evidence. So blackmail, lies and several other things. Bɔt a nɔ wan go na da pat de. Na in mek wi na Stay Red Movement ɔlwez na di bright path fɔ tɔk bɔt di actuality, physicality, reality, ɛn tin dɛn we tangible, we yu de pɔynt awt, tɔch ɛn si fɔ yusɛf. But anyways, mek wi muf ɔn. Bifo a stat prɔpa, mi fambul dɛm, mek a mek dis tin na klia. Fɔ ɛni kɔntri we wan progress, we wan fɔ go bifo, tu tin dɛn de we vɛri impɔtant we di gɔvmɛnt fɔ prioritize. Wan na rod nɛtwɔk. Tu na ilɛktrisiti. Rod nɛtwɔk, way? Bikɔs rod nɛtwɔk, ivin if yu de gɛt investors na di kɔntri, yu de gi dɛn access fɔ rich awt to eria dɛn we de insay di provincial eria dɛn. Dɛn ebul go de ɛn kam bak witawt dɛn nɔ fred se dɛn motoka go damej. Bikɔs di mɔ di rod bad, di mɔ rizin yu gi dɛn nɔ fɔ go into yu kɔntri fɔ kam fɔ du investment, agriculture, several other things dɛn. Ɛn di mɔ i bi ɛkspɛnsiv fɔ muf guds frɔm wan ples to di ɔda, ɛn di mɔ i bi vɛri tedious fɔ pipul fɔ muf frɔm wan ples to di ɔda fɔ seka jɔb. Naw yu ebul kɔmɔt Kabala, yu kam wok na Makeni ɛvri de, yu tɔn bak go slip na yu os na Kabala. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Yu ebul kɔmɔt Makeni kam Fritɔŋ, yu go, yu fɔgɛt yu ice cream, yu kam bak, yu kam tek di ice cream witawt di ice cream nɔ mɛlt. Yu ebul du ɔl dat de by virtue of road network. And because of that, i de mek easy access to goods, commodities, travel and movement cut across the country. Anɔda tin we a bin tɔk bɔt egen na ilɛktrisiti. Ilɛktrisiti, i de ɛp fɔ enhance productivity na yu kɔntri by virtue of yut dɛn we go stat dɛn small scale business dɛn, by virtue of factories dɛn fɔ capacitate, enhance or build up the output and several other things dɛn. Whereas if na jɛnaretɔ, i go bi mɔ ɛkspɛnsiv fɔ cater fɔ, i go bi mɔ ɛkspɛnsiv fɔ kip going, especially fɔ pipul we de du smɔl smɔl biznɛs dɛn. Assuming sɔmbɔdi de sɛl layt, ɔl di biznɛs na layt dɛn de sɛl am. If yu de du da kayn biznɛs de, dat min se yu shɔp fɔ gɛt 24 awa ilɛktrisiti bikɔs di layt dɛn nid fɔ de ɔn. Ɛn if yu de yuz jɛnaretɔ, no ɔmɔs da pɔsin de de bɔn and every other thing. So these are some of the things dɛn among several things dɛn we Ernest Bai Koroma kam wit, we include roads, light and healthcare. Mek wi put healthcare, wi gɛt fɔ kam de fɔ kam tɔk bɔt am anɔda tɛm. Yu gɛt mi, ɛ? These are key things dɛn. Sins a bin dɔn tɔk bɔt layt, so na in mek a bring layt de. Ɛn na dɛn tin de Ernest Bai Koroma disayd fɔ fokɔs ɔn fɔs as a start. Naw, mek wi tek am. A wan stat wit di highway dɛn, di men rod dɛn, ɔ aw fɔ kɔl am? Yɛs, na di highway. Na in wi ɔl go ɔndastand prɔpa bikɔs mek i lɛk fɔ mek tins vɛri, vɛri simpul. Naw, ɔnda Ernest Bai Koroma in lidaship, di Freetown Mashaka Highway, we na 38 kilomita rod, we di kɔmplishɔn det na 2018, arawnd 2018 na in dɛn kɔmplit am. Yu gɛt di Makeni Kabala Highway, we na 120 kilometers rod we completed in 2017. Yu gɛt di Kenema Pendembu Road, we na 26, I mean, 86 kilometers rod we completed in 2015. Yu gɛt di Bo Kenema Highway, we na 68, I mean, 69 kilometer rod we completed in 2013. Yu gɛt di Lumley Toke Road, we na 21 kilometer rod we completed in 2011. Yu gɛt di Port Loko Kambia Highway, mek a put am da we de, we na 62 kilometer rod we completed in 2016. Yu gɛt di Koindu Makeni Highway, we na 120 kilometer rod we completed in 2014. Yu gɛt di Pamlab Kamakwie Makeni Road, bikɔs di Kamakwie axis bin stil ɔnda kɔnstrɔkshɔn do, we na 100 kilometer rod we APC bin de wok ɔn. Yu gɛt di Lungi Port Loko Road egen, we na 62 kilometer rod we dɛn upgrade and completed in 2017. Yu gɛt di Moyamba Junction Road, frɔm insay Moyamba to di jɔnkshɔn, we na 32 kilometer rod we dɛn lɔnch in 2015 ɛn wi stil de wok ɔn am ɛn wet sɛf. Ɛn several ɔda wan, na in tɔk bɔt di Kailahun Pujehun ɛn several, several ɔda wan dɛn, bikɔs if a stat tɔk bɔt ɛvritin, na trɔbul. Yu gɛt mi? Sɔm ɔf dɛn rod de, Na rehabilitate dɛn rehabilitate ɛn expand dɛn. Naw, mek wi go into detail, mek wi kam insay Freetown, mek wi tɔch on tu, tri rod dɛn egen we dɛn du insay Freetown. Naw, bitwin 2009 to 2015, Ernest Bai Koroma launch a rehabilitation project, road maintenance, rehabilitation and expansion project insay Freetown, we di target na fɔ gɛt a 200 kilometer rod. Naw, di rod dɛn we dɛn mek during da tɛm dɛn de, yu gɛt Wilkinson Road, Lumley Beach Road, we na 2011, we na 8 kilometer. Yu gɛt Jomo Kenyatta Road, we na 2012, we na 6 kilometer. Yu gɛt Signal Hill Road, 2013, we na 5 kilometer. Yu gɛt Regent to Grafton Highway, 2014, we na 13 kilometer. Wi kɔmɔt de, wi kam to di Juba Bridge construction egen, we dɛn complete 2017, we na 180 meter rod. Yu ɔndastand? Dɛn funded by Sierra Leone government. Yu gɛt di Aberdeen Lumley Bridge expansion egen, we na 200 meter rod egen, we funded by Sierra Leone government. Yu gɛt, yu no, plɛnti fɔ tɔk bɔt, yu no, a wan tɔk bɔt federal roads dɛn egen. Yu gɛt federal roads dɛn, we na dɛn smɔl smɔl rod dɛn we Ernest Bai Koroma du, especially na di agricultural district. A wan dil wit upland areas dɛn, bikɔs i apin na Freetown plɛnti, bɔt na di upland area dɛn, we na di agricultural district dɛn, we i bin target bitwin 2008 to 2018 fɔ mek wi gɛt abawt 2,500 kilometer roads dɛn. Wherein di roads dɛn de bin afɛkt, lɛk, Northern Region, yu gɛt Bombali, Tonkolili, Koinadugu. Southern Region, yu gɛt dɛn Bo, Moyamba, Pujehun. Eastern Region, yu gɛt Kenema, Kailahun, Kono. Ɔl ɔf dɛn ples dɛn ya bɛnifit frɔm di roads dɛn ya. A nɔ tɔk bɔt Port Loko naw ɛn several ɔda areas dɛn, dɛn inta insay dɛn township ɛn ɔl dat. Fɔ as a de de pan de, trɔs mi, a go de ya te ivin tɛm bikɔs there are plenty fɔ tɔk bɔt. Bɔt wetin a wan se, the total road constructed and rehabilitated i ova 5,000 plɔs kilometer rod bitwin 2007 ɛn 2017 put togɛda. Na di largest road expansion na Sierra Leone istri ɔnda Ernest Bai Koroma. Bɔt rehabilitation nɔ de dil wit rod nɔmɔ. A min, infrastructure nɔ de dil wit rod nɔmɔ. So wi de kam to other areas of infrastructural development we Ernest Bai Koroma kam wit. Una mek wi go. Mind you again, bifo a de go bifo, a nɔ tɔk bɔt di Rosebery Palm Lap Highway o, we kɔnɛkt Sierra Leone to Guinea. A nɔ tɔk bɔt di Hillside Bypass Road, we na dis Jewel Road ɛn ɔl dat. Ɔl dat a nɔ tɔk bɔt am o, insay dis wan ya, bikɔs i plɛnti. Bɔt mek wi muv ɔn. Ɛn naw, mek a tɔk bɔt di urban development and housing, we na Freetown expansion and city planning, we na fɔ ɛp fɔ put di siti, yu no, fɔ dil wit migration and several other tins dɛn. Naw, mek a dil wit settlement dɛn ɛn housing projects dɛn we Ernest Bai Koroma du, we wi go si na Regent, Grafton ɛn Goderich dɛn tɛm dɛn de. Yu gɛt di King Jimmy Market rehabilitation egen, a min restoration egen, we dɛn du, we na 2012 project dan de. Yu gɛt di construction of modern market and bus terminal dɛn. For example, di Lumley Market upgrade, we na 2014 project dan de. Yu gɛt di Bo Kenema Central Market modernization, we na 2015 project dan de. Yu gɛt di Kissy Bus Terminal, we na 2017 project dan de, we na a central hub for transportation and several other tins dɛn. Naw wi kam to di airport. A nɔ wan go into di Mamamah ɛn di expansion yet ɛn Wataki. O, Wataki a go dil wit am. Mamamah na dat wan rɛst. Bɔt wi kam de, wi gɛt di airport infrastructure wetin sɛf, we, for example, Lungi Airport expansion, we dɛn upgrade di runway, di terminals dɛn ɛn security system, increase flight capacity and several other tins dɛn. Yu gɛt Wataki, a go jɔs tɔk bɔt am, we sɛf di modernization we na Wataki na ya, we yu gɛt expansion of the cargo holding capacity, we min se mɔ containers dɛn de wet sɛf, yu ɔndastand, ɛn? We na ɔnda bak Ernest Bai Koroma introduce modern cranes dɛn we de lift di container, bikɔs wi de gɛt plɛnti accidents naw dɔŋ Wataki we container de fɔdɔm pan pipul. Ernest Bai Koroma na in kam kɔt dat. In fact, da project ya attract 120 million by private investment from international shipping firms dɛn we da project bin attract. Wi kɔmɔt de quickly. A wan kam ɔnda di telecommunication ɛn we na di ICT infrastructure ɔnda Ernest Bai Koroma. Wi si di fibre optic cable dɛn in 2013 we kɔnɛkt Sierra Leone wit di rest of the world fɔ mek wi gɛt faster internet and several other tins dɛn. Yu ɔndastand? Wi gɛt di national broadband expansion, we na increase of mobile phone penetration cut across the country frɔm 15% ɔnda Tejan Kabbah to 85% ɔnda Ernest Bai Koroma, fɔ mek wi gɛt network, mek pipul ebul communicate cut across the country. A wan kam to healthcare, bɔt wi gɛt several tins dɛn fɔ du wit healthcare we a gɛt fɔ kam tɔk bɔt. Bɔt ɔnda Ernest Bai Koroma infrastructural development, wi si Ernest Bai Koroma bil ova 200 plɔs nyu healthcare centres dɛn cut across dis kɔntri ɛn ɔspitul dɛn cut across dis kɔntri. Wi gɛt di modernization of Connaught, si, i apin na Bo, Kenema, a min Makeni ɔspitul dɛn egen we dɛn rehabilitate, and the establishment of the new emergency modern service we na NEMS. NEMS, yu ɔndastand, 2016. Ɔl ɔf dis na fɔ capacitate ɛn empower di medical field fɔ wetin sɛf. Wi kam to educational infrastructure. Dis na ɔda eria bak egen we wi gɛt fɔ spɛn mɔ tɛm fɔ tɔk abawt. Bɔt bikɔs a wan tɔk abawt infrastructures, a go tɔk abawt am, we na di construction and rehabilitation of schools dɛm bitwin 2010 to 2018. We wi si se Ernest Bai Koroma bil ova 1,000 classrooms nationwide, renovate Njala University, Fourah Bay College, Milton Margai College, ɛn several ɔda eria dɛn we bɛnifit. A wan kam ɔnda agriculture. Una bia mi o, a de go fast bikɔs several tin dɛn we a wan tɔk abawt insay dis audio tide. Wi kam to agriculture and irrigation infrastructure, we wi si dɛn launch smallholders dɛm ɛn commercialization programs dɛm 2010, we dat construction de stat bay 2010. Wi si di irrigation dams dɛm we dɛn bil na Kono, Bombali ɛn several tins, grain storage facilities dɛm na Bo, Kenema, Makeni ɛn several ɔda ples dɛm. Naw, wi tɔk egen abawt di wata sistɛm cut across di kɔntri. Mek a concentrate ya smɔl. Ernest Bai Koroma nɔ onli kam ɛn capacitate ɛn repair Guma Valley. Yu ɔndastand, ɛn? Fɔ mek shɔ se Freetown, ples lɛk Freetown bigin gɛt mɔ wata, ɛn dat bɔs payp kɔt ɔf, dat strit pɔmp biznɛs kɔt ɔf. Yu ɔndastand, ɛn? Bikɔs wi sabi ɔnda Tejan Kabbah ɛn below, na strit pɔmp dɛm, na de wi bin de go gɛt wata. Naw, os dɛm bigin gɛt wata. Pat ɔf dat, i ɔlso go upline. I nɔ onli de du a projɛkt, a dɔn fɔgɛt di projɛkt nem actually, bɔt a go mɛmba am. We dɛn dig boreholes dɛm cut across di kɔntri fɔ mek shɔ se pipul dɛm gɛt access to wata. Not only that, i construct egen ɛn i launch di SALWACO projɛkt, we na projɛkt we de sav lɛk Guma, we de na Freetown, na di provinces, we fɔ sɔplay wata, klin wata, yu ɔndastand, cut across dis kɔntri. Several tins dɛn de fɔ du. A nɔ wan bɔ dis wan ol tin. Yu no, a gɛt sɔmtin lɛk 50 sɔmtin minit we a wan du dis audio wit. So plɛnti, plɛnti tins dɛn de fɔ dil wit, ya. A nɔ tɔk abawt official infrastructures dɛm we gɔvmɛnt bil fɔ offices lɛk di vice president ɔfis ɛn several ɔda tins dɛm we wi si na Tower Hill. A nɔ tɔk abawt di bildin rayt naw we di Freetown City Council de yuz na lɛk Boston Street ɛn several ɔda structural. A nɔ tɔk abawt rehabilitation of stadium. Wi si dɛn de du am bak, bɔt fɔ mek i de lɛk aw i de, strengthen lɛk aw dɛn kam mit am by virtue of aw i bin de, Ernest Bai Koroma ple in yon rol ɛn several tins dɛm we Ernest Bai Koroma du ɔnda infrastructure. Naw, a wan muv anɔda stɛp. A wan kam to international policies. Mi fambul dɛm de ya, a beg una bia mi. A wan kam to international policy. A fɔgɛt se a nɔ tɔk abawt Maramara Airport. Naw, Maramara Airport projɛkt na projɛkt we di gɔvmɛnt gɛt wit sɔm Chinese, ɔ di Chinese gɔvmɛnt, a go se. Oke, mek a nɔ rɔsh. Mek a jɔs gi una ditel ɔf di wan ol projɛkt. Di projɛkt in nem na Maramara International Airport. Obviously, na hub we dɛn wan bil. Naw, di location na Maramara, Koya Chiefdom. Na de dɛn bin sɔpoz fɔ du am, na Port Loko District i de. We sɔmtin lɛk 60 kilomita frɔm Freetown. Yu ɔndastand, ya? We di land area we dɛn dɔn gɛt na 14,000 hectares. Na in dɛn dɔn gɛt fɔ bil am. Yu no, di estimated cost fɔ bil di ol tin basically na 400 million. We na sɔmtin lɛk, to be precise, na 318 million dɔla projɛkt, yu ɔndastand, ɛn? Ɛn di fɔnd de kɔmɔt frɔm di China Exim Bank, na dɛn de spɔnsɔ am. Di kɔnstrɔkshɔn kɔmpani we fɔ du am na di China Railway International Group, na dɛn bin sɔpoz fɔ du am. Ɛn dɛn sɔpoz fɔ kɔmplit dis projɛkt in 2022. Di kwɛstyɔn naw we wi de aks is, wetin na sɔm ɔf di bɛnifit we wi de gɛt bay dis projɛkt, ɛn way mek dis projɛkt nɔ bi completed? Naw, mek a bigin frɔm di bɛnifit ɛn several ɔda tins dɛm fɔs. Naw, wɛn di SLPP bin de kampen in 2018 fɔ kam na pawa, 2017, 2018, dɛn se di Maramara projɛkt, wi di APC wan kam bring am kam fɔ mek shɔ se wi klos Lungi Airport. So di pipul dɛn na Lungi nɔ gɛt access to airport egen. Yu ɔndastand? Wi go bring ɔltin kam na Freetown. Yu si, SLPP gɛt wan bad habit fɔ yuz pɔlitiks fɔ undermine development ɛn progress na dis kɔntri. Dɛn dɔn de du am ɛn dɛn kɔntinyu de du am. Dɛn yuz propaganda fɔ rɔn gɔvmɛnt. Ɛn na dat ɛgzaktli dɛn yus to, ɛn na dat ɛgzaktli dɛn de du. Wetin bin di men tin, wetin bin di men rizin we mek di Maramara Airport bin very necessary? Wan, naw, i vɛri, vɛri difikɔlt, costly ɛn ɛvritin, fɔ mek yu de yuz fɛri fɔ muv ɛvritin frɔm Lungi to Freetown, fɔ access Freetown frɔm Lungi, i extremely difikɔlt. I gɛt plɛnti tin dɛm we challenging. So bikɔs ɔf dat, dɛn wan put di Maramara Airport we de dil wit cargoes ɛn several ɔda tin dɛm, we na directly na Freetown ya, i gɛt easy access. Dat nɔ min se dɛn de klos di Lungi Airport o. Lungi Airport go stil de rɔn, bɔt i gɛt a difrɛn yus we dɛn go de yuz am fɔ. Yu gɛt mi, ɛn? So dɛn go yuz di Maramara Airport projɛkt. We na a direct rod. Yu nɔ gɛt fɔ gɛt tumɔch difficulties fɔ access am. Yu gɛt mi? Ɛn dis projɛkt ya, mek a mek una ɔndastand, i fɔ dɔn hire ova 5,000 Sierra Leoneans dɛm fɔ di Maramara nɔmɔ. Ɛn bikɔs ɔf da mama projɛkt dɛn, i go kriet wetin dɛn kɔl imigreshɔn. I go sɔlv imigreshɔn prɔblɛm. Ɔ mek a nɔ se imigreshɔn, magreshɔn prɔblɛm na Fritɔŋ, we pipul dɛn de kɔmɔt ɔplayn kam klɔsta na Fritɔŋ. Yu ɔndastand, ɛ? I go mek pipul dɛn fɔ maygret to dis mama eria, we i go mek di mama eria leta mebi divɛlɔp to anɔda siti egen. We na vɛri big projɛkt. Bɔt mek a lɛf di 5,000 pipul dɛn we de wok na di iapɔt. Apat frɔm dat, da ples de gɛt fɔ nid ɔspitul, we na mɔ jɔb. I gɛt fɔ nid polis steshɔn. I gɛt fɔ nid bildin dɛn, awzin. I gɛt fɔ nid otɛl dɛn. I gɛt fɔ nid sɛvral ɔda ɛntatenmɛnt kɔmplɛks dɛn kɔt akrɔs da sem mama rijɔn de ɛn da Port Loko rijɔn. We mek di program fɔ bi vɛri, vɛri, vɛri divɛlɔpmɛntal to di Port Loko pipul dɛn, we dɛn go tɔk se dɛn wan klos Nungeppa. Yu de gɛt mi? Thousands of jobs dɛn kɔt akrɔs di kɔntri. Ɛn apat frɔm dat egen, dat na fɔ bil di projɛkt. We dɛn dɔn bil am, i gɛt fɔ kriet jɔb dɛn, bikɔs di mama iapɔt dɛn gɛt fɔ nid staf dɛn fɔ wok de. Apat frɔm dat egen, da otɛl ya gɛt fɔ nid staf dɛn. Ɔspitul gɛt fɔ nid staf dɛn. Di polis steshɔn gɛt fɔ nid staf dɛn. We min se gɔvmɛnt gɛt fɔ rikrut mɔ pipul dɛn, mɔ nɔs dɛn ɛn mɔ woka dɛn insay di sistɛm. We min se mɔ kapasiti fɔ de fɔ brɔda dɛn ɛn sista dɛn we de kɔmɔt na di prɔvins kam na Fritɔŋ ɔ wan kam na Fritɔŋ fɔ ivin de na da eria de. Yu ɔndastand, ɛ? Mɔ ɔfis dɛn, gɔvmɛnt ɔfis dɛn, projɛkt dɛn, ɛn sɛvral ɔda tin dɛn go de na da eria de. Ɛn Salon go dɔn fiba lɛk we yu gɛt Nigeria, we yu gɛt Lagos, we na di ol kapital, yu gɛt Abuja naw, we na di nyu kapital. So mebi na so i fɔ dɔn de ɛn ɔl ɔf dɔz kayn ɔf bɛnifit we fɔ dɔn kam. Bɔt apat frɔm ɔl wetin a de tɔk so, wan tin we fɔ dɔn divɛlɔp na turizm ɛn biznɛs grot. Dis fɔ dɔn bust wi turizm sɛktɔ na dis kɔntri. Pasmak, pasmak, pasmak am. Wan, ɛn i fɔ dɔn atrakt fɔrin invɛstmɛnt dɛn in aviation, trade and hospitality. Na da patikyula ples lɛk we a dɔn tɔk bɔt di otɛl ɛn sɛvral ɔda tin. I fɔ dɔn ɔl kriet jɔb ɛn industrial divɛlɔpmɛnt, lɛk a se, mek a go ova dis egen. A tɔk se dayrɛktli, i de ɛmpawa ɔ kapasitet 5,000 woka dɛn fɔ put ɔp di projɛkt. Indayrɛktli, na pipul dɛn we go fɔ kam wok na di ɔfis dɛn de. I de ɛmpawa ova 10,000 pipul dɛn fɔ wok na da eria dɛn de. Yu gɛt mi? Dɛn wetin di iapɔt bin gud fɔ egen? Mek a kam to di iapɔt insay sɛf, aw i de ɛp Sierra Leone. Naw da ples na hɔb. Ɛvri kɔntena we de kam, we de travul lɛk frɔm China to America, de land fɔs na Sierra Leone. Ɛn ɛni plen we land de pe taks. Ɛvri ɔf dɛn kɔntena dɛn we slip na da pat, na da pɔt de, i de pe taks. Jɔs imajin aw i tan lɛk. So Salon du o, Salon nɔ du o, wi stil de gɛt rɛvɛnyu. Wi nɔ nid fɔ dipɛn ɔn iron ore, gold mining or whatsoever. Luk wetin iron ore du to di APC gɔvmɛnt. Afta Sierra Leone dɔn rayz to satin lɛvul, a de kam de, we a de kam to intanal pɔlisi, to 21 pɔynt ɔmɔs GDP growth, we iron ore prays kɔt, we Ebola kam, ɔltin krash. Bɔt dis ya nɔ gɛt iron ore. Dis na sɔntin we kɔnsistɛnt. Wɛda pas Ebola kayn kes o, bɔt i bi kɔnsistɛnt ɛn de jɛnaret fɔnd fɔ di kɔntri. Bɔt dis gɔvmɛnt kam, dɛn kɔt am ɔf. Ivin di Wataki ɛkspanshɔn egen, we fɔ kriet mɔ ship dɛn, mɔ hɔb dɛn, mɔ jɔb, ɛn mɔ ɛvritin. Dis gɔvmɛnt kam, dɛn kɔt am ɔf bikɔs dɛn wan ple pɔlitiks. Ɛn dis projɛkt we dis gɔvmɛnt kɔt, i gɛt sɔm bad ɛn nɛgɛtiv ifɛkt we i lɛf pan Sierra Leone as a country. Dis projɛkt, bikɔs dis na projɛkt we bin dɔn stat, ɛn dis na intanashɔnal projɛkt we bin dɔn stat, we di gɔvmɛnt jɔs kam ɛn se, oke, yu no wetin? By virtue of this, that and those we a de kam to, wi de kɔt ɔf dis projɛkt. Naw, mek a mek una ɔndastand sɔm ɔf di hindrance we dis tin ya kɔz to wi intanashɔnali. First of all, i mek invɛstɔ dɛn lɔs intrɛst na Sierra Leone. I mek invɛstɔ dɛn lɔs intrɛst bikɔs wi sɛt a nyu prisidɛnt, a prisidɛnt we stet se ɛni nyu gɔvmɛnt we kam, i gɛt tɛndɛnsi fɔ kɔt ɔf projɛkt ɛn kɔntrakt wit ɛni kɔmpni we dɔn de in ɛgzistɛns. Wi si we Maada Bio kam, wan ɔf di fɔs projɛkt we i kɔt ɔf na di Mamama projɛkt. I kɔt am ɔf totali. Ɛn dis na projɛkt we dɔn stat. Gɔvmɛnt fɔ bi a gɔvmɛnt ɔf kɔntinyuiti. Bɔt if yu dɔn bigin de sɛt dis kayn prisidɛnt, dat min se Maada Bio go stat ɛni projɛkt, we APC kam, APC kin luk pin, nɔ, nɔ, da projɛkt, una fɔgɛt bɔt am, una brok ɔl da bildin de, una fɔgɛt bɔt am, wi nɔ de du am egen. Yu ɔndastand, ɛ? Ɛn dis de mek invɛstɔ nɔ de gɛt kɔnfidɛns, bikɔs invɛstɔ go de wok na di kɔntri, bɔt de imajin se, a, dis gɔvmɛnt, if da wan kam jɔs so, dɛn de kam stɔp dis projɛkt, ɛ? We na sɛtbak fɔ di kɔntri ɛn ɛvri ɔda tin. Ɔda pipul dɛn go aks, wɛl, way mek Tejan, a min, Maada Bio du dis tin? Di Mad Maada rijim. Mek a mek una ɔndastand wetin go ɔn. Na dip pɔlitiks na in ple wit Mamama projɛkt. First of all, dis de sho se Maada Bio nɔ kia bɔt Sierra Leoneans. Maada Bio nɔ gɛt intrɛst in the progress and sustenance or development of this country. Naw, mek a mek una ɔndastand. If di Mamama projɛkt bin apin na Fritɔŋ, Sierra Leone fɔ dɔn gɛt di biggest airport. Sierra Leone na di only West Africa kɔntri we fɔ dɔn gɛt hub. We min se ɛni huge product or quantum, for example, Lungi, dɛn cargo plane nɔ de land na Lungi. Lungi tu smɔl fɔ cargo planes. Bɔt da hub de fɔ gɛt ova dɛn sɔtin 200 plen dɛn we de land ɛn gɛt ɛn grap di sem tɛm. Na so i fɔ dɔn de. Yu ɔndastand wetin a min? Dɛn i fɔ dɔn bi hub wherein dɛn cargo plen we de muv wit container ɛn ɔltin go ebul gɛt free access to Sierra Leone, we fɔ dɔn ɛp wit trade and industry. Wherein di free port we Guinea gɛt rayt naw, bikɔs container dɛn de kam directly, dɛn nɔ nid fɔ go tru Wataki. I de izi fɔ klia na di airport dan if yu Wataki. We fɔ mek tin dɛn de flo na Freetown, biznɛs fɔ de flo, container fɔ de kam in and out. Yu nɔ de tek 1 mɔnt, 2 mɔnt, 3 mɔnt to wet fɔ container na ship. Na dɛn de lɛf America tide, i rich Salone tumara mɔnin. Yu go tray fɔ kɔlɛkt yu container. Jɔs imajin da kayn stɔf de. Jɔs imajin. Naw mek a kam to wetin a wan kam to. Maada Bio. Naw, China na one of the biggest exporters dɛn. China. Bikɔs most of the goods dɛn de kam pul ɔp na China ɛn sɛn dɛn bak na US ɛn Europe. If Sierra Leone ɛn US, America, a go se we i kam to consumption, America, a nɔ shɔ se kɔntri nɔ de chalenj am. Yu ɔndastand, ɛ? So bikɔs ɔf fɔ gɛt access to America very difficult for the Chinese, dɛn gɛt fɔ pas tru England. A dɔn fɔgɛt di airport in nem na England, bɔt dɛn gɛt fɔ pas tru England fɔ go China, which is very expensive. Dɛn disayd se, wɛl, mek wi kam wit dis projɛkt, wi go bil di projɛkt, wi go bil di mama. Dɛn di gɔvmɛnt go pe wi within 2-3 years, wi kɔmɔt, wi lɛf di projɛkt gi dɛn. Yu gɛt mi? Whilst wi de de, wi go de pe percentage to gɔvmɛnt as to di taks we wi de kɔlɛkt ɛvri singul de. So wi go gɛt wi yon airport we go izi fɔ wi. Yu ɔndastand, ɛ? We fɔ bring mɔ employment fɔ pipul na dis kɔntri. Bɔt naw dɛn de yuz England. England luk am se, e, if dis tin naw kɔt ɔf frɔm wi yon kɔntri, i de kɔt dɔŋ wi revenue. I de kɔt dɔŋ. England nɔ gɛt mining. England nɔ gɛt mineral. England nɔ gɛt natin we dɛn de gɛt mɔni pan, pas pan dɛn stɔf ya, lɛk di hub we dɛn gɛt. Yu gɛt mi? So Sierra Leone fɔ dɔn gɛt dat frɔm England. Naw England luk am se APC tray lɛk se APC de undermine the financial sustenance. So wetin dɛn disayd fɔ du na fɔ undermine democracy. Kam wit a gɔvmɛnt we dɛn no se na a most corrupt individual, a backward individual. Dɛn no se bɛtɛ nɔ de kɔmɔt pan Maada Bio, dɛn bring am kam bak, dɛn kam put am. Dɛn no se bɛtɛ nɔ de kɔmɔt pan Maada Bio, dɛn bring Maada Bio kam bak, dɛn kam put am, dɛn kam nel am pan wi. Na dat exactly apin. Naw, fɔ mek a gɔvmɛnt de gɛt wan airport we de gi revenue to gɔvmɛnt, gɔvmɛnt dɔn disayd fɔ klos di airport ɛn fokɔs pan drɔgs. Naw na drɔgs dɛn fokɔs pan fɔ mek dɛn gɛt revenue. Bɔt a de kam to di drɔgs say, a jɔs wan dil wit di internal policies and several other things dɛn fɔs, mi fambul. Mi brɔda ɛn sista, mek wi muv ɔn to di nɛks chapta, we de dil wit internal policies of EBK. Di fɔs eria we wi go luk at na di Agenda for Change. Agenda for Change, i bin effected 2007 to 2012. Yu ɔndastand? Ɔnda Ernest Bai Koroma. Agenda for Change. Wetin Agenda for Change bin de abawt? Na a 5-year developmental plan we bin fokɔs on key sectors dɛn. Naw, mek a mek una ɔndastand. One of the sectors dɛn na energy, fɔ revive and expand electricity generation, lɛk Bumbuna Hydroelectrical and several other things dɛn cut across the country. Sɛkɔn, na infrastructural development, we na di massive road construction, buildings and several other things dɛn. Third, na agriculture, we na fɔ encourage large scale farming, produce of food and everything, mek Sierra Leone bi dependent on wetin i de produce. Nɔmba 4 na healthcare and health education, we na fɔ improve access to quality education cut across the country, we Ernest Bai Koroma bin de pan. Nɔmba 5 na good governance, we na fɔ strengthen democracy and rule of law and several other things dɛn. Naw, what are some of the positive outcome of the Agenda for Change? Naw, wi si ɔnda di Agenda of Change, wi gɛt increase in GDP growth, we mek Sierra Leone kam pik ɛn rich ɔp to 20.1% growth insay 2013, we wi GDP rayz to 20.1% growth. Yu no, sɔmbɔdi go ɛn se, "Nɔ, William, na ɔnda Agenda for Prosperity Sierra Leone rich dat." Nɔ, wetin a de tray fɔ tɔk bɔt na di basis, di foundation fɔ mek wi rich to da lɛvul de. Na ɔnda Agenda for Change. Na in sɛt wi na di precedent fɔ mek 2013 Sierra Leone bikɔm di fastest growing economy na dis kɔntri. Bɔt wi gɛt fɔ kam de prɔpa, bɔt a jɔs disayd fɔ mɛnshɔn am. Naw, ɔnda di Agenda for Change, wi gɛt difrɛn difrɛn tin dɛn we a dɔn tɔk abawt, we a ɔlrɛdi dɔn mɛnshɔn, we na bin di tagɛt dɛn. Sɔm ɔf di tin dɛn we apin, lɛk for example, ɔnda economic growth and agricultural promotion, wi si launch of smaller commercial programs, lɛk a tɔk earlier. Wi si di agricultural share of GDP gro frɔm 43% in 2007 to 56% in 2012, we wi si di attraction of over $400 million in private sector investments. Yu ɔndastand, ɛ? Na agrik biznɛs kɔt akrɔs, lɛk yu gɛt di ADAX, bioenergy ɛn sɛvral ɔda tin dɛn we kam insay, we inkris fud prodɔkshɔn ɛn sɛvral ɔda tin dɛn. Ɔnda education and human capital development again, wi si di inkris of national education budget frɔm 3.6% of wi GDP 2007 to 7.5 in 2012. Wi si kɔnstrɔkshɔn, bikɔs una maynd na 2012 a de stɔp, yu no. Naw yu si kɔnstrɔkshɔn of ova 1,000 klasrum dɛn, lɛk a se egen. Wi si rikrutmɛnt fɔ ova 10,000 ticha dɛn we APC ad. Yu no, primary schools enrollment inkris frɔm 65% 2007 to 89% 2012. Na 2012 o, more opportunities for youth employment and all that. Wi gɛt Agenda for Prosperity naw. Mek a kam ɔnda Agenda for Prosperity bikɔs na dat wi kam tɔk bɔt di GDP of Sierra Leone into detail. Naw, in 2014, Sierra Leone GDP achieve 20.1%. Wi rich am, we mek Sierra Leone bikɔm di fastest growing economy, according to World Bank o. According to World Bank, go chɛk 2013 World Bank ripɔt. Yu go si am de fɔ yu we go waka agyu. Wi si di expanded mineral production ɛn kɔmpni dɛn na di iron ore and diamond, rutile and several tins. Wi si promotion of the private sector investment, we attract naw $1.2 billion in foreign and direct investments dɛn, FDI, frɔm 2013 to 2016. Yu ɔndastand? Ɛn dis ridyus unemployment. As yu si, ova 250,000 nyu jɔb dɛn bi kriated bay dɛn maynin kɔmpni dɛn ya, di Marampa, di dis, dat, African Mineral, and several other tins dɛn. Ɛn gɔvmɛnt rɛvɛnyu ɔlso kam ɔp, we mek fɔndin, we gɔvmɛnt ebul fɔ fɔnd mɔ soshal program dɛn. Ɔnda Agenda for Prosperity egen, wi gɛt di Healthcare Reform and Free Health Initiative 2010 to 2018 egen, we bi sɔntin we bi centered insay ɔnda di Agenda for Prosperity, we se lɔnch fri ɛlt kia program fɔ uman dɛn, lactating mothers ɛn pikin dɛn we de ɔnda 5. Wi si 200 ɔspitul, lɛk a se, ɛlt sɛnta dɛn we bi bild. Wi si successive moves dɛn we mek Ebola bi eradicated. Di Ebola response team we Ernest Bai Koroma put ɔnda wetsɛf egen, ɔl ɔf doz kayn ɔf tins. Wi gɛt ova, a go se, $800 million in international aid dɛn we kam insay durin dɛn tɛm de. Ɔnda, obviously, di propaganda SLPP bin yuz am agens APC, se APC tif di mɔni. Bɔt wi kam si se ɔnda di anti-corruption kɔmishɔna we na Francis Ben Kaifala, na in kam du invɛstigeshɔn, i kam tɛl pipul dɛn se nɔ, nɔto Sierra Leone bin de in chaj ɔf ɔl da mɔni de, so di APC nɔ bin directly involve insay da kayn tin de. Bɔt di fri ɛlt kia, wi si we i ridyus maternal, I mean, maternal mortality by 60% between 2010 to 2018, increase child immunization coverage from 48% to something like 87%. Yu gɛt mi? Yu si di anti-corruption egen ɛn governance reform we APC kam wit. If a de nem ɔltin, na prɔblɛm. Yu ɔndastand, ɛ? Wi si di foreign policy and international relation. Naw, mek a kam to foreign policy and international relation a little bit. Strengthening of regional and global partnership. Wi si Ernest Bai Koroma chair several programs, including Mano River Union, di ECOWAS, and several ɔda, wetsɛf dɛn, di G7 and several other tins dɛn. Bɔt dis de dil wit bildin di releshɔnship bitwin Sierra Leone ɛn ɔda kɔntri dɛn. Nɔto lɛk aw i de rayt naw, bikɔs na dat de kam so. Yu gɛt mi, ɛ? Wi gɛt di economic and diplomacy and trade relations, mek a put am da we de, we sikyɔ 1.5 billion infrastructure investment frɔm China, 2014 to 2017. Sign of EU Economic Partnership Agreement, EPA, 2016, boosting exports. Yu no, increase Sierra Leone trade relation wit Gulf countries dɛn, di US ɛn di UK and several ɔda tin dɛn. Naw, Sierra Leone rol na di international United Nations and several ɔda tin dɛn we de ɔnda dɛn policies de. Bɔt yu no, a wan kɔmɔt ɔnda, a dɔn kɔmɔt frɔm dɛn tu itself de bikɔs a dil mɔ wit di agenda of change and prosperity, we wi go gi kudos to pipul dɛn lɛk Dr. Samura Kamara, Kaifala Marah, ɛn ɔl di wan nɔbɔdi we wok wit Dr. Ernest Bai Koroma fɔ mek wi rich to da pɔynt. Una bia mi o, i de ren na wi yon eria insay wi de rayt naw. Wi no se dis na dray sizin na Salone, bɔt insay wi de rayt naw, ren de kam. So lɛk dat, na in mek yu si di bakgrɔn a little bit chenj. Naw, mek a kam bak to international relation. Yu no, we Ernest Bai Koroma bin de na pawa, i mek shɔ se Sierra Leone gɛt a very good working terms wit intanashɔnal kɔntri dɛn. Na in bin mek dɛn si Sierra Leone as the third most peaceful country na West Africa. Na di wan ol West Africa. Nɔ, di most peaceful country na West Africa, di third most peaceful country na Africa, di entire Africa, di third most peaceful country na di entire Africa. 18 most peaceful country na di entire wɔl, Sierra Leone. De lɛk tide usay wi dɔn go? Sierra Leone dɔn go ova ɔmɔs, a nɔ no usay wi de egen. Pas a kam du risach. Yu ɔndastand, in terms of the most peaceful. Bikɔs Sierra Leone nɔto a trɔstɛd kɔntri egen fɔ du biznɛs. Ɛgzampul, wi si di rɛkɔmɛndeshɔn we med na Amɛrika ɔnda Donald Trump, we dɛn se fɔ ristrikt kɔntri dɛn nɔ fɔ travul, fɔ gi dɛn travul ban. Dɛn nɔ gi no kɔntri travul ban yet, but it's an initiative, it's an idea we dɛn de wok towards. So wetin dɛn de tray fɔ du? Dɛn de tray fɔ luk fɔ kɔntri dɛn we gɛt siriɔs kriminal rɛkɔd dɛn, we dɛn intanashɔnal rileshɔn i extremely poor in terms of aw dɛn de kɛri dɛnsɛf intanashɔnal, lɛk we dɛn de fɔj risit, lɛk we dɛn de host drɔg lɔds dɛn, ɛn sɛvral ɔda tin dɛn. Yu ɔndastand, ɛ? We dɛn gɛt sɛvral kes dɛn, ɛn we dɛn paspɔt nɔ valyu egen, more especially. Ɛn Sierra Leone de insay da nɔmba de. So Sierra Leone de among di kɔntri dɛn we dɛn rɛkɔmɛnd se dɛn fɔ gi ristrikshɔn to. Sierra Leone, i de among di kɔntri dɛn. Of recent, dɛn intavyu di ambasadɔ fɔ wetin sɛf na 98.1. I mek am klia se dis ristrikshɔn nɔ tek ifɛkt yet, bɔt i de arawnd, i de arawnd we dɛn fɔ luk into am, yu no, ɔntil dɛn luk into am, wi nɔ go ebul fɔ go into am rayt naw fɔ tɔk bɔt am. Bɔt mek a tɛl una bɔt dis tin, wetin i se. Naw dɛn dɔn ristrikt Sierra Leone, ɛn dɛn bin dɔn ristrikt Sierra Leone wit travɛlin. Ɛn naw dɛn dɔn put am mɔ bikɔs ɔl di cases of drugs rayt naw, inkludin di risɛnt wan na Pakistan. Di risɛnt wan na Pakistan, Salon Nandede, we kɔmɔt frɔm India to Pakistan, frɔm Pakistan fɔ kam insay Sierra Leone. Yu ɔndastand, ɛ? Wi an de pan da drɔgs de bak egen. Yu no, a Gɔd. Oke, wɛl, fɔ una we nɔ ɔndastand wetin apin na Pakistan, naw mek a mek una ɔndastand wetin apin na Pakistan. Pom, pom, pom. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl di Collectorate of Customs Enforcement, we na lɛk sikyɔriti na Karachi, we na a patikyula ples na Pakistan de. Insay dɛn siz 5.6 milyɔn tramadol tablɛt dɛn we concealed within some shipment of falsify tawɛl dɛn. Dɛn mek lɛk a tawɛl, dɛn rap dɛn, dɛn put di drɔgs dɛn insay. Ɛn dis shipmɛnt bin de kam Sierra Leone, bin de kam insay Freetown, Sierra Leone. Naw, di value estimated cost of da bɔst we dɛn bɔst da wetin sɛf de so na abawt $9.97 milyɔn wɔt. Na in dɛn kapchɔ so. $9.97 milyɔn worth of drugs we bin de na in we fɔ kam insay Sierra Leone. Jɔs imajin, wi nɔ tɔk bɔt wetin apin na Nigeria naw, insay Sierra Leone paspɔt de insay ɛn sɛvral ɔda tin dɛn. Ɛn Sierra Leone paspɔt, i dɔn bikɔm di pas we pipul dɛn de yuz naw fɔ smɔgul drɔgs kɔt akrɔs di kɔntri. Di pas we pipul dɛn de yuz fɔ smɔgul drɔgs. Wɛl, na dis briŋ wi kam to di rizin way mek a sɛn dɛn vidio dɛn fɔ una. If una go luk, una go si vidio dɛn, una go si shɔt vidio ɛn sɛvral ɔda tin dɛn de. Una go si sɔmtin we a tɔk bɔt di CIO. Di CIO na di Chief Immigration Officer. Fɔ una ɔndastand, we nɔ ɔndastand wetin una de si, mek a ɛksplen wetin una de si fɔ una. First of all, there is a video we de tɔk bɔt dis kes, usay dɛn kapchɔ Mr. Alusine Kane. Alusine Kane na di Chief Immigration Officer na Sierra Leone. Dɛn kapchɔ Alusine Kane. In ɛn dis drɔg pɔsin, dis bɔbɔ we de du drɔgs, we kam ayd na Sierra Leone, we kip Maada Bio in wɛf, in pikin, a min. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn ɔl tu de. If yu luk di vidio we a rayt, Stay Red Movement, we a se CIO Alusine Kane alongside so so pɔsin. Dis na a sityueshɔn we apin early 2023, we a fayt bin de na wan patikyula klɔb we dɛn kɔl di Scarlet Night Club. Early 2023 o, usay dɛn de fɛt dis bɔbɔ, da tɛm nɔbɔdi nɔ no se na drɔg pɔsin yet. Dis Jaws gay. Nɔbɔdi nɔ no se i de pan drɔgs yet. Dɛn pipul ya bin dɔn tay wit dɛn pipul ya. Dis na gɔvmɛnt ɔfishals dɛn. Dis na pɔsin we de in chaj ɔf imigréshɔn. Aw pɔsin de kam insay dis kɔntri ɛn go awt ɔf dis kɔntri? Na in dis. Na in sidɔm de kɔt kes, de fɛt, de push push, mek dɛn stɔp fɔ fɛt bitwin dis drɔgs gay ɛn ɔda pipul dɛn. Insay dis vidio, da tɔf blak gay, yuj gay we una si, na Fatima Kamara in brɔda we dɛn bin dɔn kil. If yu luk dis vidio, plɛnti tin de insay di vidio. A go kam bak to dis vidio. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Naw, Konneh na di Chief Immigration Officer. If una luk di ɔda vidio we go tɔk lɛk a nyuz, una go si se wan uman de tɔk bɔt di sityueshɔn. Wetin apin during dis Kane in 50th anivasari, in batde anivasari we i mek? Dis drɔg gay go de go gi am gift, i de shek in an, i de gi am gift. Oke, if una si a post, a go sɛn di post bak fɔ una, mek una si a post we gɔvmɛnt de pas wit arawnd, we dɛn tɔk se dɛn dɔn kriet nyu apɔyntmɛnt dɛn na bikɔs ɔf dis patikyula sityueshɔn. Ɛn dis post we go arawnd, we gɔvmɛnt pul, from the office of government on the 7th of March 2025. Insay di gɔvmɛnt se the general public is hereby informed that it suit the government, da, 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 fɔ mek dɛn gi apɔyntmɛnt to Mr. Joseph M. Sandy, we na General Manager, Sierra Leone Housing Corporation. Dɛn dɛn gi Mr. James B. Bio, bikɔs naw if yu nɔ nem Bio, yu nɔ gɛt wet sɛf o. Bio, Executive Director, Sierra Leone Road Safety Authority. Dɛn Mr. Moses Bio, in yon Bio, i gɛt smɔl insay, A de insay in yon Bio, so dɛn kɔl am Bio, sɔntin lɛk dat. We na Chief Immigration Officer, we riples dis Alassane Kone ɔ Kane. Yu gɛt mi? Na in riples am. Dis apin on the 7th. Ɛn afta Fatima Bio, dis ol insidɛnt apin wit dis drɔg gay, we Fatima Bio sho vidio dɛn ɔf in New Year's Eve, New Year's biznɛs ɛn ɔl dat, we kam awt, we mek ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya kam awt fɔ de na pɔblik domen naw, we wi ɔl de si wetin de go ɔn. Yu ɔndastand? Ɛn dis risɛnt wan we dɛn rilis, in fakt, dɛn rilis am ɛn dɛn sak dis Alassane Kone. Yu de gɛt mi? Dis de tɛl yu gɔvmɛnt ɔfishal dɛn we de wok wit dis bɔbɔ, we de invayt pipul we go na dɛn batde, prayvet programs and occasions dɛn. Dɛn de invayt am. Mek yu no aw di bɔbɔ intigretɛd insay di SLPP. Ɔrayt, mek a bɔs una. Di pɔsin we de in chaj ɔf Sierra Leone Drug Agency, Andrew Kaikai, insɛf sɛf de pan di vidio. Di pɔsin we de in chaj ɔf drɔgs na Sierra Leone fɔ fɛt drɔgs, i de wit di gay we jɔs, bɔt dɛn nɔ sak am o. Kaikai, dɛn nɔ sak am. I de wit di, yu si, di gay fɔs kam insay Sierra Leone illegally. Di gay de du drɔgs. Ɔl di wan dɛn we de in chaj ɔf dɛn kapasiti dɛn, dɛn dipatmɛnt dɛn, dɛn ɔl de wit di gay, dɛn de mingul wit am, dɛn de dans wit am. So imajin aw wi kɔntri dɔn fɔl. Imajin aw wi kɔntri dɔn rich. Imajin usay Sierra Leone dɔn rich. Papa Gɔd ɛp wi. Yu ɔndastand de? Naw dɛn gi difrɛn difrɛn rizin dɛn we dɛn pul a prɛs stetmɛnt we mek dɛn sak di gay, se unlawful naturalization of passport issuance, we min se i de gi pipul dɛn paspɔt we dɛn nɔ sɔpoz fɔ gɛt am, se ova 40 nɔn-sitizin dɛn de we i gi paspɔt ɛn ɔl dat. Massive financial fraud egen, we dɛn se i invɔlv pan, we dɛn se i sɛl ɔ gi ova, wi gɛt ova $1,000 pa paspɔt, I guess, na in i de sɛl, an additional 8,000 per person. Yu ɔndastand? Ɛn several, several ɔda tin dɛn we dɛn, we sɛf, we accumulated up to $300,000, we dɛn se i siphon. Apat frɔm dat egen, dɛn se dɛn si am wit, i de bil os dɛn, i gɛt unexplained wealth. Yu ɔndastand, ɛ? Unexplained wealth ɛn difrɛn difrɛn assets. Naw, e Gɔd, mek a jɔs se dis. Wɛnɛva yu de na a sosayti we di ed, ɔ we yu de na a gɔvnans we di ed, we di lida na kɔrɔpt pɔsin, ɛvribɔdi de kɔrɔpt. Imajin dis gay, we na dis Kane gay, ivin in yon admin na in ɔfis, dɛn akyuz am bak se insɛf de gɛt unexplained wealth. We dɛn se dɛn si di gay wit et brand new 2024 modɛl ka dɛn. Modɛl ka dɛn, nyu nyu motoka dɛn. We dɛn si am wit na in 7 Battalion residence. Imajin, pipul dɛn nɔ gɛt tin fɔ it, dɛn nɔ de sɔfa. Di gay go gɛt et brand new 2024 modɛl, brand nyu motoka dɛn. Jɔs imajin di kayn kɔrɔpt gɔvmɛnt. Pipul dɛn nɔ de fred sɛf fɔ bay, fɔ invɛst di mɔni. Sierra Leone na di most unhappy kɔntri. Bɔt wi gɛt ɔl ɔf these situations arawnd wi. Wi gɛt ɔl ɔf dis tin we de eat into the fabric of democracy, of every other thing we de apin na dis kɔntri. Jɔs imajin wetin dis gɔvmɛnt de pan. Naw, as a de tɔk bɔt di shɔt vidio, we a rayt COI Alassane Kane and alongside Fatima Bio let brɔda. In let brɔda na da yuj gay we dɛn de bit, we dɛn de kumɔ na di kɔna, dɛn de kumɔ wɛl wɛl wan. Da dɔg mɔtaman we dɛn de kumɔ, na in dan de, na in let gay dan de. Oke, naw if yu luk at dis tin, a nɔ no udat dis drɔgs gay bin de in favour of. Bɔt we yu luk da fayt de, afta di we, bikɔs na wayt gay dɛn de kumɔ na kɔna, dɛn de kumɔ soba soba wan. Afta di wayt gay dɛn dɔn dil wit am dɔn, we dɛn go pul am de, dɛn go rɛskyu am de, we na dis vɛri imigreshɔn ɔfisa go rɛskyu am frɔm fɔrin pipul we de kumɔ am, kam wit am awt. Yu fɛn ɔt se Jos in lɛf, dis Jos gay, dis, aw dɛn kɔl am, Chubby Jos ɔ aw dɛn kɔl am, in lɛf insay, dɔn dɛn pul dis gay awt. Mek nɔ bi se Chubby Jos, i de in layn wit dɛn wayt gay dɛn we bin de kumɔ dis gay o. Ɛn mek nɔ bi se Chubby Jos gɛt an, Chubby Jos, na so mi de kɔl am. Chubby Jos gɛt an pan di assassination ɔ di kilin, bikɔs asasinetɛd, luk di mɔtaman, na wetin i bi sɛf. Di kilin ɔf dis Fatima Bio in brɔda. Wet o, mek i nɔ bi se na in mek Sylvia Blyden tɛl wi se Fatima Bio nɔ gɛt 50 lion an pan dis tin, bikɔs Fatima Bio in at nɔ klia with relation to dis gay, in kɔntribyushɔn to in brɔda in lɔs wan, in brɔda in day wan. Wet o, mek i nɔ bi se na in mek Fatima Bio ɛn in man gɛt di prɔblɛm we dɛn gɛt, bikɔs na de a de kam so. Hey. Ɔrayt, una luk di vidio fɔ unasɛf, una asɛs fɔ unasɛf, dɛn una go du di balans. Naw mek a kam to mi First Lady. Lɛk a se, we Maada Bio bin wan kam na pawa, wi ɔl bin nɔ ɛkspɛkt Maada Bio fɔ mared bikɔs i bin de wɛr mared ring. Yu no, na onli leta, do wi bin dɔn de gɛt rumɔ se Maada Bio we bin de England, i bin nid sɔmbɔdi bikɔs i nɔ bin gɛt pepa. Yu no se frɔm NPRC tɛm, dɛn dɔn blɔk dɛn ɔl. So i bin nid sɔmbɔdi fɔ link pa, we ɔnda am, i go ebul fɔ steshɔn na England ɛn gɛt bɛnifit, we i disayd fɔ link pa Fatima Bio, we gɛt pepa ɛn gɛt pikin. Yu no se uman na we yu bɔn na kɔntri, yu gɛt sɔm bɛnifit. So Fatima Bio, as i go England, di fɔs tin we i go du na fɔ mek dɛn go gi am bɛlɛ. Sɔri o, allegedly. So i bɔn pikin. So i bin gɛt di pikin de. So bikɔs ɔf dat, Fatima Bio adɔpt Maada Bio. So dɛn jɔs de liv na os, bɔt dɛn tu nɔ bin mared. Bɔt bikɔs pɔlitiks dɔn kam insay, Fatima Bio na pɔsin we gɛt shap yay, i disayd fɔ uk. A nɔ blem am. Afta ɔl, udat no am bɛtɛ? I disayd fɔ uk. So i uk naw, so dɛn bin de waka lɛk bɔyfrɛn ɛn gɛlfrɛn. Leta dɛn mek a smɔl program we na put kola biznɛs. So wi dɔn si da pikchɔ de, we Maada Bio wɛr wayt. A go luk fɔ da pikchɔ de bak if pipul dɛn want fɔ si am. Wi dɔn si da pikchɔ de we dɛn kam du kalabash mared bitwin in ɛn Fatima Bio. Yu gɛt mi? Bɔt wi bin de akyuz dɛn pipul ya 2017, 2018, se dɛn nɔ mared. Bɔt pipul dɛn de tɛl wi dɛn mared. As Maada Bio kam na pawa, fɔs tin we i du na fɔ go mared Fatima Bio. Di fɔs tin we i du na fɔ go mared Fatima Bio ɔfishali. Mek i klia da say de. Oke, di mared dɔn apin. Naw wi dɔn si se di mared dɔn gɛt brok dɔŋ, mi fambul dɛm. Most ɔf una nɔ no wetin de apin insay di os ɔf Fatima Bio. Fatima Bio ɛn Maada Bio nɔ de ste na di sem rum. Dɛn gɛt siriɔs kɔnfyushɔn. A nɔ no dis pat. A nɔ no, a ripit. If dis Jos gay in wan mat we Fatima Bio gɛt se mebi i gɛt an pan in brɔda in day wan na bich we dɛn kil in brɔda lɛk dɔg na strit. Mebi da wan mat de de insay am. Ɛn bikɔs i rialayz se di mad Maada rijim allegedly de kɔba dis gay, allegedly de kɔba dis gay. Mek i nɔ bi se bikɔs ɔf dat, i ad insult to injury, we i apin se naw Fatima Bio in ɛn in man nɔ luk de go wɛl wɛl. First of all, dɛn nɔ de na di sem rum, mek a tɛl una. Ɛn i gɛt a whole lot fɔ du wit several tins dɛn we a nɔ wan go into. Dɛn tu pipul ya dɔn disayd fɔ divɔs. Dɛn mit ɛn engej dɛn pastɔ. Yu no se na Katolik dɛn. Bɔt di chɔch tɛl dɛn se dɛn nɔ de aknɔlej am. And by virtue of the reputation, dɛn nid fɔ de togɛda. Mek pipul dɛn si dɛn lɛk fɔ se dɛn de togɛda. Jɔs afta dis las, dɛn bin gɛt pan di kɔnfyushɔn sɛf bifo di las ilɛkshɔn. Jɔs afta di ilɛkshɔn, na ɔltin skata. So rayt naw, dɛn ɔl tu de liv separately. Na in mek yu si Fatima Bio gɛt maynd fɔ chalenj pipul dɛn we in man ɛmplɔy. Ɛgzampul, wetin di bɔy, David Moinina Sengeh. Fatima Bio de go agens Moinina Sengeh. Ɛn if in man bin de togɛda, Fatima Bio nɔ nid fɔ kam na pɔblik fɔ kam tɔk dis. Na in man i de put am pan. Lɛ dɛn dɔn sak Moinina Sengeh fɔ fitsay di First Lady. Moinina Sengeh dɔn fitsay di First Lady ɔl kayn we bikɔs i no se di First Lady nɔ gɛt ɛni grawnd egen. Di First Lady jɔs fiba lɛk ɛmti kerosene rɔba. I nɔ gɛt no tangible wet sɛf egen. Di First Lady dɔn fiba ɛmti sɔkɛt. A nɔ ɔndastand wetin fɔ se. A nɔ ɔndastand wetin fɔ se. Yu gɛt mi? Ɛmti sachet. Na so i dɔn fiba naw. Di First Lady nɔ gɛt wet egen we i kam to di prɛsidɛnt. Di prɛsidɛnt de du in yon, di First Lady de du in yon. So di First Lady na in mek i dɔn go on rampage naw. I de misbiev ɛniaw. Fatima Bio, i de misbiev ɛniaw bikɔs i no se in man nɔ wet sɛf. But the only thing is, i nɔ go gɛt maynd ɔndamayn in man in presidency directly. Bɔt ɛnibɔdi we fɛn ɔt se i dɔn bif am ɔ i dɔn bif, i de blast. Na in mek a si se Sylvia Blyden kam awt fɔ tɔk se Fatima Bio nɔ gɛt no an wit dis Jos gay. I nɛva kam awt fɔ pul Fatima Bio pan several accusation we dɔn gi Fatima Bio. Bɔt dis wan i kam awt na bikɔs dis gay, Fatima Bio de luk am se gɛt an, bikɔs na in frɛn dɛn na di wayt pipul dɛn we de kumɔ in brɔda. We fyu wik sɛf leta, in brɔda day. Naw mek a gi una rizin we mek Fatima Bio gɛt rayt fɔ tink so. Dis bɔbɔ, dɛn dɔn sɛntɛns am in absentia. Una go yɛri we dɛn de tɔk am. Na mɔ videos, a go kam mɔ videos dɛn fɔ am. Bikɔs if yu go Google, una jɔs aks fɔ Europe Most Wanted Drug Lord. Una go si am. Una jɔs go, una aks fɔ, una yuz in nem, una go si am. Na YouTube, i gɛt pas 200 video. Una aks fɔ Holland Most Notorious Drug Lord, una go si am. Una aks fɔ Fugitive Drug Lord, una go si am. Na YouTube, i pas 200 videos we di gay ya gɛt. Di prɛsidɛnt, di protocol officers ɔ arawnd di prɛsidɛnt, nɔ ebul fɔ tɛl mi se nɔ ebul fɔ investigate each and every pɔsin we de kam klos to di prɛsidɛnt. Just imagine. But anyways, mek a lɛf yanda. Naw, early 2023, we dɛn kil, I mean, early 2022, 2022, yɛ, nɔto 2023 biznɛs dan de. ɔ ali 2023, ɛniwan, we dɛn kil Fatima Bio in brɔda, bikɔs na da tɛm dɛn kil am. Bɔt dis vidio na 2023 ɛniwe, so i kɔrɛkt. We dɛn kil Fatima Bio in brɔda, dis Jos gay, in ɛn dɛn wayt gay dɛn na frɛns dɛn, na in yon frɛns dɛn wan i de. We mek Fatima Bio gɛt rayt fɔ tink dis we? Dis gay we dɛn sentence in absentia na Holland, dis gay na notorious criminal. We a se notorious, i dɔn kil pipul dɛn. I dɔn kɔmit ɔl kayn kraym we de na di buk. Yu ɔndastand, ɛ? So if ɛnibɔdi ɔfɛnd am, i de si di pɔsin lɛk tagɛt. Dɛn a biliv se na in go dɔn slap di prɛsidɛnt, di fɔs ledi in brɔda, we bi Fatima Bio in brɔda, frɔm we i lɔs kɔnshɛns, pas we dɛn go put am insay ol. We a min slap, wetin slap, a no aw dɛn kil am, na bang dɛn bang am ɔ sɔntin of the sort. We dɛn go kil wan ɔda ledi we bin gɛt di ba. Dɛn kil am fɔ natin. Fatima Bio, according to allegedly, dɛn se Fatima Bio in an de de, na in ɔda. Mi, a nɔ no, a nɔ bin de de. Yu gɛt mi? Bɔt wetin a wan kam pan. Naw, di fɔs ledi ɛn in wayf, we na Fatima Bio, dɛn nɔ de in good terms. Una wach dɛn. Ɛvritin we dɛn de gi una na facade. Ɛnitin we dɛn de gi una na lay lay. Yɛ, ɛnitin we dɛn de gi una na lay lay. A sityueshɔn de we dɛn mek siriɔs dombosoro na da os de, we gɛt fɔ du wit dɛn juju mɛresiman dɛn we Fatima Bio kam wit, we impɔt am frɔm Mali ɛn Senegal, fɔ mek dɛn kam wok fɔ am. Yu ɔndastand, ɛ? Mek dɛn kam wok fɔ in man. Naw, Fatima Bio ɛn Maada Bio gɛt siriɔs prɔblɛm, first of all, bifo dis sityueshɔn. Bɔt dɛn klash bad bad wan. Bikɔs according to Maada Bio, i se i nɔ de go fɔ pozishɔn egen, i nɔ de go fɔ no ɔfis egen. So wetin i nid juju fɔ? Wetin i nid mɔriman fɔ? Bɔt Fatima Bio, being that na in yon kɔlchɔ, na in yon pat ɔf in yon layf, i tink to se dɛn fɔ de de, dɛn fɔ de wok fɔ am. So dat briŋ ishu we Maada Bio se nɔ, di pipul dɛn fɔ lɛf in kɔmpawnd ɛn go tap ɛlswia. Of course, wi no usay dɛn de. Of course, nɔto mi biznɛs, bikɔs na in pasɔnal layf biznɛs, dan nɔto dat mi de tɔk. A de tɔk abawt di layf ɔf marej bitwin di tu. Wetin dɛn du pasɔnali insay dɛn, na dɛn biznɛs. Yu gɛt mi? Ɛn wi gɛt rayt fɔ put mɔt bikɔs na wi de tek kia ɔf dɛn, na wi de fid dɛn, na wi de klod dɛn, na wi de pe dɛn transpɔteshɔn, na wi de du ɔltin fɔ Maada Bio ɛn in famili. Na wi de tek kia ɔf dɛn ɔl. So whatsoever de apin to dɛn, a tink to se na wi rayt fɔ no. So mi fambul dɛm, a jɔs disayd fɔ briŋ am kam to una se Fatima Bio ɛn in man dɛn gɛt siriɔs ishu ɛn nɔto reliable source. Mi nɔ miks bay reliable source. Mi, ɛvritin we a tɔk na reliable. So mi nɔ de kam tɛl una bɔt reliable source. Bɔt na factual stori, ɛn a wan mek una no, ɛn a wan mek una ɔbzav strictly and distinctly wetin de apin insay di fɔs famili. Lɛk a se, a wan mek dis vidio rich 50 sɔmtin minit, na dat a wan stɔp, a nɔ wan go biyɔn dat. So bikɔs ɔf dat, a brɔsh brɔsh plɛnti tin dɛm. Bɔt una no, ɔda ɔdio dɛm, una go gɛt dɛm, ɛn una go ɔndastand dɛm bɛtɛ. Ɛn mɔ kwɛstyɔn dɛm una go aks, obviously, a go kam bak fɔ kam ansa. Wit dis, a wan se peace to wi ɔl. Dis program de kam to una courtesy of the Diaspora Unit of the Stay Red Movement. We de prizɛnt am to una na William frɔm di Stay Red Movement. If yu want fɔ bi pat ɔf wi ɔ whatsoever bi di kwɛstyɔn ɔ ansa ɔ whatsoever yu want fɔ du, yu kin du am tru dis nɔmba we na 076 067 911. Du am on WhatsApp. Wi nɔ de pik kɔl dayrɛktli. Thanks to everybody again. And please share if you feel comfortable. Ɛn dɛn dɔg mɔtaman dɛm, according to Fatima Bio, na so i de kɔl una, dɛn dɔg mɔtaman dɛm, if wi nɔ share, bɔt a rɛdi fɔ una fɔ kam bak fɔ kam agyu, yɛ? A de ya, a de wet.